Thaij ntau xav mus tas mis. Es dab laug neb tsis tau nrog peb noj. Peb ua ib co taum coj los xyaw nqaij. Peb tus dab laug neb tsis tau nrog peb noj no. No ces pam noj pam haus ib hnub xwb. Peb ua taum, koj taum tsuab noj, koj taum noj. Peb tsis qab nrog peb noj, peb tseem tab tom daus na. No peb ua ob lauj kaub peb kam ib hnub nkaus. Ua tawm txhab.